than tlang la si le pasal tha ai niara chen som ni pangana riang kling kho pasal tha pa khu pa chuan in du chu an tiula ka du ka lo ti ve ange angam fa chu ron nai ro ti in a chem chu in ring ran hian a hum ru ve so sowa pasal tha ai rang chuan ai niar anin bei tak tak don ta avani mel ve an thukal manga khachuan nulai khu adikin karing tat mai tite khotingota en liam mai chu harsa ka ti deuh tlat mai atia ai niar chuan nilawe ingak le lok tiang nulai te khu dik zok angin langma se an dik lo theina ala om thawani eng em an ti lo tura ngaila rai lo te tal ingak le lok tiang alo ti ve thunga ai sang po chu ngoi ringin athu ve le ta tuk lo kho pasal tha phun chewa chuan nau te u bei ro ule a han ti tuara tlangwal panga chuan nei phain pa khu pa chu an hual ta hriawa aron nai ber chu pa khu pa chuan a han vei ngal zoka a sir lama mi in alo sat vele ngal sok boka in sat fu lovin anin vei fuaya nula lau lutuk chu a tap pura a khur zoya nekina chuan tlangwal te chuan an boron ta thut mai pa khu pa chuan tlangwal pakhat beka atak alo sat soka ma se chezui man to lovin an bo thluroka atluk rual chuan pakhat khabe atak a han sat le ta soka midang pathum te chuan an bo ben ngal vata an ho tu pasal tha phun chewa chuan a maya tak aron tlove ngal sok boka pa khu ba chu che thei lovin an puar lom tarenga ma se tuk lo wal pani chu ka po chhon man lovin asat lum man thau mai pasal tha phun chewa chuan nau te u tikhan pa khu pakha lo veng ula kan nulai hi buk chunga hian ka han phuar hlom ve phot ange tin anui vura nula chu buk chunga chuan anam lut noka pasal tha ai thura thu soi alan ang ngota chet lo tur fin fiana om si lo chuan anin soi fel zel si ati kha ai nir chuan hrerenga chet tho du lo ania tuna ze chuan che ta hun ta ai nira chuan che ta hune tin azuang chuak ngala ai sanga pon aron zui ve ngal zat boka tlangwal pathum pa khu pa veng tu te chuan mak ti zet hian an lo en renga ai nira chu bu kongka dingin pasal tha in ti velem mei che om nem zok sual lui chung tok lek animo iloni an tivin thaka phun chewan nula sual tuma abo nok lai chu ding zokin tu chunge mo inia ka thil ti lai mi han ti boi ngam chuni ti in abula achem pui banin aron le hoya ala mu ngai lo rol thar than thazet ai ner chu sa thluk top tumin aron vai ngal fura ai ner chu a person zawa phun cheo bok chuan tu tenge inni kan thu buaya in rol ve turin eng dik na nge in nei atile khura ai ner chuan ten taka nula sual lui ituma wang khan tel ve thaina kan nei ani alo ti khawa phun chewa chu ameng khup tala pa ma se chutia atlom mai chuan kumpui ling leta alo suang to thin sil thi uai lo chawa alo thlir deu nula chong moi han chan le mai chu aruam man na ten tak ti chiat vek chu a phal ngang lo ani nawa kanula ani a kadu duin katiang khoilam khuwa nge mo inni le ati chuara ai ner chuan khoi khuwa po ni ila pasal tha pa ku pakha chuula
ho ngal vang ro chu ti lo chu in nunin atuarang alo ti sala phun chewa chuan nau te u he nau hi arak tam riau mai handa thawat te u ati thaka tlangwal pathum te chuan an chem vilik zoin anon pan ngal riawa tlangwal pathum te chu lo ma chonin ai niarale ai rang te chu anin ring kher mai aron nai ber chu ai rang chuan asan ngal soka tlangwal po chuan achema lo dang klewin aron sad let ve ngal soka ai rang chu asir lama perin a per rual chuan an sad let ve le soka chu tlangwal ngong chu abung thela ai rang chet rual sia khan ai niar po cheve ngalin tuklo tlangwal pakhat lua chuan a chuksa ngal soka ani pon achema lawin dang klewin aron sad le ve ngal soka tlangwal pakhatin aron sa zum vele ngal awangin ai niar chuan asad let man ve talowa tlangwal pahni te chuan anon sa ron ta sok mai ma se bakhat jok sir lama tang chuan ai rangan ron puin tuklo wal pakhat chu asat thule ngal topa ai niar pon pakhat chu alo thal fel ve chia chutia tlangwal pathum thamlo taka an thal kim ta mai chu pasal tha phun chewa chuan ngai dan anei maya khoi kho pasal tha te nge inni ati ngal phonga ai niar chuan khoi kho pasal tha po ni la itan tangkai na omlo inun ila hlutani chuan nula hne na khan ngei dam til ngal ro atiram maka ai rang chuan pa khu pa an phur na lo phel ve mol boka phun chewa chu angoi wanga nawa tu hne na ma ngai dam kadil ngai lo kadil ngai hek lawang idu chu han ti ta che alo ti le cher mai ai niar po chuan ngai dam edil du lo ni chuan kan che po ani ang chu ti le sa arwal ngala phun chewa chu alo in dang zaya ma se bei let ve na hun anei meu lo ane bere riang kling pasal tha pa khu pa chuan ai niara puitumin a chem riam zet chu a hum chia ai rangan alo chel vata pui angai lo ve adu huna athal thayang alo ti maya a mer riat ngai lo ama ron puitu tlangwal patni te in rin ton zia a mu chuan mak ati kher mai tu tenge inni ati mai renga ai ranga chuan lo ngak ri ro ila hremayang ati sam le ta ai niar chuan phun chewa chu asad le soka phun chewan achema lo in danna ai niar chuan achem la son lovin achem chuan anor ngal roka an chem le chema in dangin anin nor le ta thial mai phun chewa chuan chutia anin nor nalama chuan ai niara kut tang kim lo chu a muta a ai niara en le in makti mel zatian ameng pho khruwa ai niar chu la zeta nam sokin ama chu nunglama a person zo boka rang zeta inherin atlan cheta nul mai ai niar po chuan a en zui ta ringota pasal tha ai rangale pa khu pa po chuan phun chewa che dan chu makti zetin an thleriam ve ngota ai rang chuan engatia atlanta nul ni ati hluta ai niar chuan ka kut tang kim lo hi a en vunga kamita tak mi en le in minam soka atlanta dei ani kha angai na ka hrebi khlek lo mai alo ti maya riang tling pasal tha pa khu ba chuan i kut tang kim lo mo khoimo ka lo en ti in ai niar kut tang kim lo chu a en saka akut dinglam kut zung no te kim lo chu enin khai o in varon kal hadai dai ve pasal tha ai niar ani reng che in ti in ai niar ming chu a hengal nala
ai sang chuan a kut tang kim lo awangin ai niara ani ti I hre theiamo alo ti huwa pa khu ba chuan zep thu va cheng su ai niara pon lo ngai ho lo la heng lai a chuan ai niara ti le kut tang kim lo ti te chu thu mun reng ai niara hriat ol sam na lom ati tamaya ai niara chuan ani chuan kha tuk lo kho pasal tha khan ai niara ka ni ti a hria animo ati tawong vonga hriang tling pasal tha pa khu pan buk chunga nula chu boi puin a hnem mol mola ai niara le ai rang te chu thulut tura somin buk chunga chuan an thulut ve ta nula chu ala in nit fai faya mai enga a mel an mu chian chuan alo mel thakher mai le ngala ai rang a phei chuan alo en tlok tloka ai niara chuan a ngok zawa hriang tling pasal tha pa khu pa chuan heng henga eng ti tura local nge in ni le nang ni ron lang lo ula kan chanin mai an chan po atluk don lo ani kha in zara nungdamala ve ram kan ni ati chuara ai ram chuan eng ti tur em ma kan nei san love khol pang jin deuh mai kan ni nang ni zok in thu kha awoi mel riau maya kan nu lai hi khoi kholal khuale tui liam nge mo ani le ati let ve a pa khu pa chuan khomun kan ni tuklo khu upamin sat lian khi apu ani a jin thoveng tura somin an lal fapa tlang lian nen soirem han lo tum hi ani oma khual thu thang ka hriat vele han hruai tumin ka thok chuaka kan heti zota ani hi alo ti maya ai sanga bok chuan silai puak ri dur kha kan hrebok taka nang nila chu silai mang om poin in om bok silo atile he hoa pa khu pa chu then sukin niamole kan thok chuak tlai hretani kan khuwa tang helai hi ni khatkal zet ani a tukin jing khan khuwa chu asanin helai hi karon ban man ram ani a khang kan michim om ho khan chongmoi hi ti luin a lalfa pa nei tir kha an lo tuma anin alo du bi klek silowa khuwa tang ron tlan chuakin an ron ta a atlan chuangot aya ti in ka hliam an tum ni famiam engwanga ron sai dup nge mo an ni don ni a lawatan an ti te po ani thei tho boka alo ti le chuara ai niara lo tong ve in tuk lo lal chuan fapa pakhat sang bera chau kha anei emo alo tia pa khu pa chuan ni fapa pakhat chau aneya tuna tlang liana kan ti hi chu anaw zamzo kholal thang liana fapa upazo kania a fapa athi ta ka chuan tlang lian hi a om puita ni atileta ai niar chuan zamzo khuwa chu kala hrengai ho lo mai eng ang khuange an ni le alo ti zom zata pa khu pa chuan heng lai kan kho che vela chuan kholian ber an ni ome ral kai thei chin po zanga chuang omangin anin sala in zanga khuwa zat an ni alo ti le a ai niar bok chuan eng po ni se kan kalsan to mayang cheu eng tin in om to lo tura ngaila tluang takin in khuwa riang tling chu in thleng mol donia ti in a tho ta hluaya pa khu pa po chuan ni khuwa wangin za ngai ram se eng tin kan om to em long chumo in zara nungdam kan ni a lom thu soidan tur po kan thiam lo in ron led le tika kan khuwa riang tling in ron pal nge donia tin in changkai puita kin tuklo khuwa te chuan in bei hun an lo nga kreng chewa zamzo khowal rual mi zani zet tuklowa an om reng ti kha han hre ang cheu ati zom zata ai sang chuan che hei
I thu soi chuan mi va thawng ve tuk lo khua bai kan tum ti chu eng tin nge mo I hriat tlat chu ni alo ti bawa pa khu pa chu nui vurin thinglam pasal tha pahnih meu heng chena khual pang zin thu va om su in boina la tlang hriat alo ni bok nen tin zon tur dang om hek lo le alo ti maya ai niar ten bu kan thlen le meu chuan zan lai ar khon hun om vel ani to a tu ma mulowin an lo langa thapa ai ranga chuan an thil mu le hriat te chu kim takin a soi para a to pa hriang tlang pasal tha pa khu pa te chu lo an ni lo thu in a tlipa tuk lo khua a wal rual zani zet an ong mani chuan an ni mi somnga emo chau an ni sia tlangwal then khat tele valupa sai chunga te chu an zam tan ta der mai valupa sai chunga chuan lalpa sutiang ema atam keini mi somnga emolek tan chuan mangkhonga in bar ang lo ani long mo beng thara ngai tu ale awacha om kan let li te mewatam an ni sia ati mai renga ma se lal rang chuan chuan tol lo puan zar noelu ta thing ser sat ngam thiau mi somnga te meu mi pakhat po tuk lo wal pahnih hen thiau kan oma pasal tha te an la om cheu boka enge izam mai ni zam na tur a om love an tam zo po le an thinem ting ani mai lom alo ti sam eta atuk zinga kal le tur an ni bok nen an muta diala atu khua alo wa chuan wal rol ten ai relin ma taka tuk thuan an aya tuk thuan ai khama tuk lo kholam panin anin sir suak le ta a van lai zola ni om lain lal rang chuan chuan naw te u tlain tlak rual vela tuk lo khodai kan thleng to mai dona an khodai a chuan ei rel na mi ani don lowa heta hian ei relila a thei angin chun cho ifa kang ukhai tin tlangwal ei rel te khan han du am deuh ta ula ril trama ral bai chu thil ti mi ani don lowa zanri ei tur kep ngal don nia tlangwal te ei rel chungin valupa tele pasal tha ten ral rel lo tan mai se a thabokange ti in ro han rel ngal zunga tlangwal te chu an che ngal sanga valupa tele pasal tha te po lal rang chuan nen thingbuk noya thingzung thudin an thukwal thapa lal rang chuan engtia han be nge thang ruam man na thate nei in om karing ani han ti chuara an ngoi thapa rang chuan bok chuan an ming hera kawin an zo dena ma se ruam man na an nei lo thuin an lo chang zela ai niara azo ve chuan ai niara chu angoi de vunga a sil lem khulin a mui a han lia khu le te a muang ban sak hian lalpa a nau pang ber hina ron na han siam chen po hi thil nuam lo tak mai ani a maro chu tu man ruam man na in soi du si lo a chuan ka ngai dan ka han tho ve reng anga tuk lo khua te hi in zali vel zet an ni a maro chu ral bei thei ero mi somnga emo chau an om to don ani ma se zam zo khua ten an puya wangin zam zo khua wal rual mi zani zet an om reng ti kan hriat kha chuti ani chuan mi zani le somnga emolai an om dona kan fin thiam viau anga yang empo ani se an mudre laya kan bai thaberin ka hria maro chu ralveng anin da ngei dona chu wangin film khur thu hla a pasal tha ai hrang nen hian kan local masa anga kan thom hre phak zar turin nunga inon kalve thunganga
an kholung do thlen kan tum phot do nia tin zanlai ar khon hun oma I hawin tlangwal somvel tenen lal in lo hup ta ula valupa lian thanga le valupa sai chunga ten tlangwal panga ve ve hruain kholai takatang kholu le khomong lampanin in tin hal hal vut boxe midang zongin pasal tha aisha nga hawin zolbuk kan lo hup ve bokanga kan chan pual theu kan ti zo ve le lal tual pan khom le ta vek ila an lal ber kan thu noya kan da thayani chuan tuklo khuwa chu kan thu thua om ani to mai do ne ni maro chu zanlai ar khuang masaber a khuan ve le in ring thap ila ar khuang pani na a khuan ve le a rualin te chuak vek ila zanlai ar khuan ma in ma ni tan muna theu om kim thap kan tum don nia ati dap dapa midang te chuan ngun takin an han ngai tua vele tawang wanga a aya ruwa manna thadang phu chuak thei om hek lo le ai nera ruwa manna chu tha an titlang ta viawa chu an fak zo chuan ai nera le ai rang ten ma ruain an kal le ta sukchen zeta ni aliam dona chuan tuklo khuwa an nei to kher mai fe ho an nga ka mi mu lo tura ngot noya omin khuwa an ngak thim le taria khuwa athima leng not ar a khuan thlia nu chuan muang marin lungdo lam an pan ta thama lungdo an thlen chuan eng nu ma le thoma hria tur om lovin a re tloka film khur taka khuwa pan chhole in nei ber lan thainan thlen chuan ma ni tan mun lampanin an kal rang ta sapa thinglam wal somnga chuang zet chu zanlai ar khon ma in tuklo kho in then khat noya an om thap to a pasal tha ai ranga le ai nier te po tlangwal som thum zet tenen zolbuka in then khat noya lutin zolbuk chu an hual thap to a zanlai ar khon huna nai to mo tia chuan zolbuk beitur bik te chu an suak thema zolbuk chu silain an tin thapa bo bel lama mi som vel tangin chua ta tanga mi farthla anom lo nan noilam veng tur chenin anin ruwa thlapa ai ner chu thok lokin zolbuk lam chu apan ta thema zolbuka chuan alut ta dai mai thom dim zatian bo bel chu bo liamin tlangwal mutlar pu telulama silai antun chu a thai anga tam a khom ta ngau mai le thinglam wal te chu tlem le ma se anin ring to kher maya tuklo kho ar pa chiar khuan aron khung ta al mai le thinglam wal rual te tan chuan in ring ro u ti na ni ber o me apa ni na aron khuang le chia chu in do tan na dar anita pasal tha ai rang chuan zolbu ka thingfa vom lutin tuklo khowal rual ten tho in haye in mutu nalama in mang zo do ne a han ti lunga zolbuk chunga tuklo wal rual te chu an ri ngal hluta chu vele thinglam wal som thum rual te silai chu apuak ri ta dur mai le zolbuk chung chu na tur teri hian akhat ani bera then khat ron tlan chu atum bo bel ron bo liam chia ta chuan thalfang andong le ngal nola chutia thalfang andon nu lok chuan silai bok ari le ta dur mai tuklo kho zolbuk wal rual te chuan silai an han chu ve dona ma se ai nieran alo khom vek awang khan anin zong buai na samaya chuti lain silai bok aron rile ta dur maya tuklo wal rual te chu an buai kher mai thinglam wal rual te chuan zolbuk bangka popin tuklo kho zolbuk a tlangwal te chu an ka thlule ta nual mai chuti lain tuklo kholai takatang chuan
sak le thlang lam hoin khuwa alo kang tan ve me boka zol buka wal rol te chuan chua an tumin thal fang an donga chua tum lowa zol buk chunga an omin silai puak durin aron deng le dot thin si awangin kar lowa an thom are ta thia pa pasal tha ai ranga le pasal tha ai nier te chuan zol buk re duk chu en fia tumin bo bel lam chu an pan them thema ma se tu ma si ei om lovin are tlok tlok he ani bere ai nier chuan amei cher pai chikain zol buk chunga chuan a han vom kaya midang po chuan an mei cher dep kain tuklo khozol buk tlangwal zani tha zet len na chu mun tin atang an hal al ta hlua tuklo kholal in lamakal rang chuan ale tlangwal som te po zanlai ar khon vele khan che chuakin tlangwal pathum ral venga in da in pona an lo oma midang pasari rang chuan a hoin lal in chunga chuan an lut thema mai engma a om lo wangin a thim kher mai le ngala lal rang chuan chu a masabera kalin dap chop tak mewin akala ni bere lal in chu alo lian kher mai le ngala chutiang thimjinga chuan lal in lian zet chunga chuan bo mai lo om tur tak hi ania rang chuan a pon pan na tur lam hремei lovin ahoi tamai renga tlangwal pakhat tirin pon lama mei cher an han siama mei cher an ron ken lu mek chuan che chang lo legin an ding thapa thimjinga rang suana akal lui lo kha awan nei kher mai lalin suat dapin tlangwal som thum rual vel zathi an lo mutlar dul mai chu ni in thom dim ngai bok phim khur ngai bok mi som thum tha zet te chu pakhat te po an har ani vai chuan an vaya har ang an ni mai sia an zawaya an lo har ani ngat chuan tlangwal som rual le lal rang suan te chu an na salo khopang le rang suan chuan tlangwal ho chu akan thawa khumpui lam apan ding ngal nala khumpui a thlen don tre tia chuan silai arita dur meile chu vele tuklo wal rol te chu an har ngal veka an har rual chuan rang chuan a mei cher an han ngal chia phei chu an tho ngal suawa rang chuan a pon ti thei pakhat chia anei to ti hria in a mei cher the thalokin khumpuya lal thang chi nom hi lai chu a bo ngal roka chumi rual chuan a kut le lama a chem hum chuan thang chi na ngonga chuk tu in chehlek in omani chuan in lal hi a thi nga lang ati vin ngal thaka chuti lain atlangwal ruai te chuan lal in chunga chuan thalfang an lo thla man ve boka tuklo wal panga chu an tlungal topa beilet an tum lain lal rang chuan an lal manga vo betin tuma an chengam talo hlawa rang chuan a bok chuan in zawai khan thlang lam bang kila khan tum khom vek ro an tile thaka tuklo wal te chuan a thu zom lo ngam om hek lo le bang kila chuan an hin no tarok roka rang chuan nu nau te zong kha chuak vek ro tile in nu nau an chu fel nu chuan bang chak rula lal thang chi na chu aron chu pui ve ta a lal tuala chuan sukthla in klo wal te pon anon zui chuak ve boka chuti lai chuan lal mual kiltin in atang chuan silai keng anon chuak sak sapa mi za don lai an tling tamai lal tuala rang chuan te chu an hual bet ta thap mai le rang chuan chu a hoi vela tuklo wal rual te chu an lo tling mur mai sia ai diar te khan zol buk an hup thei ta lo nge zol buk kha aruak vek zok ni ang tuklo ho hian eng ewo ruwa man na an lo nei
ring animo atiru ru newa pasal tha phun chewa lo pen chuakin rang chuan in local don ti hi kan ring lok ani a hei zan ina in ron che chuak tange ya kan rin ai in ron che muangin in ron che thakher mai ma se itlangwal te chuan he khuwa a tlangwal zong za ve chia an la bai ani kan lalpa kha thala inun ka zuang ani lo chuan itlangwal ron thuai te nen hian tuma nungdamin in chuak lawang atita cher mai le tikhan than tlang la si le pasal tha ai niara then som ni pangana kan lo chere ar zo ve le ta